sentido, me arrebatan tus latidos y tu voz, y ya no puedo. Que no sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo que no y odio cuando estoy lleno de este veneno, otro y no sé estar. Imposible, es demasiado tarde. Todo es un desastre. Esto es una obsesión. No me sirven tus pocas señales. Ya nada es como antes. Me olvido de que